Croeso i noson Gymunedol ola, Taith Lle-CHI, lle dyn ni'n ceisio estyn allan at gymunedau yr ardaloedd chwarelyddol a hwnt drwy gyfrwng Zoom. Mae daith bron ar ben. Wel, bydd rai ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn y cyflwyniadau hyn trwy'r wythnos yn gwybod erbyn hyn bod yna ddwy elfen i daith Lle-CHI. Yn ystod y dydd, dwi wedi bod yn cerdded o ardal chwarelyddol i'r ardal nesaf gan bostio sylwadau a lluniau ar Twitter, os ydych chi eisiau cael golwg yn nhw. Mae'r link ar waelod y tudalen. Heddiw mi gychwynnes i o Bardd Penrhyn, mynd heibio Castell Penrhyn ac wedyn i fyny a fi i Bethesda gan ddilyn y llwybr sydd wedi ei nodi yn y llyfr yma, llwybr Llechi Eryri gan Aled Owen, os nad oes gennych chi gopi yn barod, allai argymell y llyfr i chi. Wel, dyna'r elfen gyntaf yn daith Lle-CHI. Yr ail elfen, wrth gwrs, ydy'r cyfarfodydd nosweithiol, lle dwi wedi bod yn cael cwmni beirdd a chantorion yr ardaloedd chwarelyddol, a heini gyd wedi derbyn gwahoddiad gen i lunio cerdd neu gan newydd sydd yn cyfleu rhywbeth am i bywyd genedigol nhw ac am y dreftadaeth chwarelyddol. Ac os ydych chi wedi colli unrhyw un o'r caneuon neu'r cerddi yma, ac yn awyddus i gweld nhw, maen nhw ar gael o hyd ar dudalen Facebook Lechi Cymru Wales Slate. Ond heno, dyn ni'n cyrraedd pen y daith ym Bethesda ac yn ymuno â mi mae'r cerddor, yr actores a'r gantores Lisa Jane Brown. Croeso atyn ni, Lisa. Diolch yn fawr. Hefo'r grŵp nain bach, wrth gwrs, ti wedi arfer teithio o gwmpas y byd, falle ddim yn y misoedd dwytho, ond buan y daw hynny nôl gobeithio. Ond dod nôl i Bethesda, dyna dy hanes di bob tro ynde? Dod yn ôl ma rhywun i Bethesda bob tro. Ti'n troi'r gornel na o Fangor a ti'n dod am y mynyddoedd. A dwi'n meddwl bod i gyd sy'n dod o Bethesda jyst yn gweld y carneddau ni cyfanrwydd yn mynd, dwi adra, lle, a mae jyst y teimlad na. Diolch mor lle ti di bod, hyd oedd os ti jyst i picad i Fangor, neu ti di bod yn neud gig yn Hanoi, yr un teimlad ydi o jyst yr teimlad na o bod chdi'n saff yng nghesal y mynyddoedd mewn ffordd. Wedyn, dwi di dod adra yn diwadd ac yn byw 5 drws i lawr o lle ges i'n magu, so dwi'n byw yng nghysur tu fy nain hefyd, so mae rhwng y 4 wal yma, heb sôn am lle mae'r 4 wal yn y tirwedd, yn rhywbeth cysurus, ac yn edrach ar y chwarel o fama wan wedyn, adra. Wel, diolch i ti, gawn ni gyfle i glywed mwy o dy hanes ti nes ymlaen, mwy o hanes nain bach, mwy o hanes Bethesda, ac yn wir, wrth gwrs, mi gawn ni gyfle i glywed y trac ti wedi wneud i ni. Bydd hynny'n bremier byd eang, cofiwch felly, aroswch hefo ni ar gyfer hynny. Ond cyn hynny, chydig o fanylion am beth i pwrpas Taith Lle-CHI. Mae Taith Lle-CHI yn rhan o brosiect ehangach sy'n ceisio dathlu treftadaeth diwylliannol a diwydiannol yr ardaloedd chwarelyddol yma sydd o'n cwmpas ni yma yng Ngwynedd. A mae nifer o gwmnïau lleol a chyrff cyhoeddus wedi dod ynghyd dan adain Chyngor Gwynedd neu dan arweiniad Cyngor Gwynedd i gyflwyno cais i UNESCO i geisio sicrhau statws treftadaeth y byd i'r ardaloedd hyn. Mae yna dros 1000 o safleoedd treftadaeth y byd i'w gael, ac mae rhai ohonyn nhw yma yng Nghymru. Ffwrneisi a Big Pit ym Mlaen Afon, Camlas a Thraphont Dŵr ym Mhont Cysylltau, ac wedyn mae gynnon ni Cestyll Edward a'r Trefi Ceirog yng Nghanarfon, Harlech, Conwy a Biwmares. Ac mwyn egluro pwysigrwydd ardal Bethesda fel rhan o'r cais at UNESCO i sicrhau statws treftadaeth y byd i ardaloedd chwarelyddol Gwynedd, dyma'r hanesydd Dr David Glyn. Dyffryn Ogwen mewn gwirionedd ydy un y prif ardaloedd chwarelyddol gogledd orllewin Cymru. Mae'n agos at ynghalon ni yn Bethesda ges i magu cynnar. Mae gennau gysylltiad agos iawn at y dyffryn. Ond beth sy'n diddorol ydy ffordd y dyffryn yn ddangos bob elfen
o chwarelyddiaeth. Nid jyst y chwarel ei hun, ond pentrefi lle catrefwyd y gweithwyr, y patrymau gwahanol yn y pentrefi a threfi hefyd, systema cludiant rhwng y chwarel a'r porthladd, ac wrth gwrs dylanwad teulu Penrhyn a chastell y Penrhyn dros y dyffryn. Dyfodiad arian i Ogledd-orllewin Cymru trwy planhigfeydd India'r Gorllewin ac wrth gwrs y system o gaethweisiaeth. Heb arian teulu Penrhyn na fasa dyffryn wedi datblygu ar y raddfa da ni'n gweld erbyn hyn. So mae yna eironi mawr yn hynny trwy system creulon yn y gwledydd pell. Daith y cymuned Cymreig, Bethesda a llefydd eraill yn y dyffryn. I gychwyn efo'r chwarel, wrth gwrs, oedd y graig yn vertigol yn chwarel y Penrhyn, felly oedd rhaid i'r chwarelwyr mynd at y graig mewn system o boncia. Dyfeiswyd y system yn ôl pob golwg yn chwarel y Penrhyn. Daeth manager newydd i mewn yn y 19fed ganrif o Loegr, ac fo nath cyflwyno y system o boncia. Mae yna dystiolaeth bod chwareli Rufeinig mewn nifer o lefydd wedi defnyddio'r fashion system, ond yn y byd modern, chwarel y Penrhyn oedd yr un nath cyflwyno y system i'r diwydiant chwarelyddol. Ac fo nath cael gwarad o'r rwbal dros tomenydd mawr, ac hefyd i gyflwyno system rewffyrdd mewnol yn y chwarel. So, chwarel y Penrhyn oedd y gyntaf un i wneud defnydd o rewffyrdd yn hytrach na cheffyl a throl neu berfeydd. Hefyd wrth gwrs, o'na rewffordd eitha cynnar o'r chwarel i'r porthladd, ac oedd hynny'n chwyldroaw yn ei dechnoleg. Felin llifio hefyd cynnar iawn yn y felin fawr. Yn fanno dyfeiswyd y llu gron am y tro cyntaf i dorri garreg yn y byd. Cysylltiad efo'r llynges yn Portsmouth oedd yn defnyddio fashion system i greu llonga. Felly o'n y cysylltiadau mawr dros Prydain fawr oherwydd argaeledd arian a gwybodaeth gyn teulu Penrhyn. Ond wrth gwrs, y peth da ni'n cofio ydy'r helynt rhwngtha nhw a'r chwarelwyr, y gymdeithas clos o chwarelwyr, dechreuodd ymgartrefu yn Bethesda. Rwan, sefydlwyd Bethesda ar darn bach o dir nad oedd yn perthyn i'r arglwydd, a mae hynny'n bwysig. Oedd Bethesda yn lle annibynnol. Oedd y capal cyntaf Bethesda reit ar y ffin rhwng stad y Penrhyn a stad y Cwytmor. Mewn ffordd, oedd y chwarelwyr yn dweud, nid pobl chi yda ni, da ni'n pobl annibynnol, ac yn y fan hyn, diolch yn fawr, nawn ni codi yn capal. Mae Mynydd Llandigau yn hollol wahanol. Ar stad y Penrhyn, gerddi a cua bychan y gosodwyd allan gyn asiant teulu Penrhyn, ac y syniad yn fanno oedd creu pobl oedd yn adnabod dylanwad y stad, ei gyfrifoldeb nhw tuag at y stad, ac hefyd ei gwaith yn y chwarel. Tregarth eto, wrth gwrs, mae pobl yn dweud, yn Tregarth oedd y pobl oedd yn mynd yn ôl i chwarel yn ystod y streic yn byw. Wel, mae hynny yn wir, ond oedd Tregarth ar stad y Penrhyn, ac oedd modd i deulu Penrhyn dominyddu'r lle, deud be di be. Bethesda oedd y lle annibynnol. Ac wrth gwrs, oedd yr hen drefn chwarelyddol yn parhau tan y 60au. Dwi'n cofio y tren stem yn mynd ar Llechi i lawr o'r ddelyn fawr i'r porthladd. Oedd y chwarel yn dal i weithio ar systema Victoraidd, Edwardaidd, erbyn canol yr 20fed ganrif. Unwaith daeth mae Calpains i mewn, oedd nhw'n dweud yn sydd, we're not having this. Time to modernise, thank you very much. A dyna be digwyddodd, loriau mawr ym mob man, cael gwarad o rewffyrdd, creu melina newydd ar bonc Red Lion, newid yn gyfan gwbl. Ond eto, wrth gwrs, mae sgiliau chwarel yn parhau. Chwarel y Penrhyn dal i gyflogi cant a hanner o bobl, felly yr hen drefn sy'n mynd yn ôl i'r 19fed ganrif, os nad y canol oesoedd, yn amlwg yn y chwarel, da ni'n gweld pobl yn dilyn y graig yn union yr un system sydd wedi parhau o'r 19fed ganrif ymlaen.
Diolch yn fawr iawn, Dr Dafydd Gwyn, a mae'n braf iawn cael troi nôl i sgwrsio hefo Lisa Jane Brown unwaith yn rhagor. Lisa, faint mae pista wedi dylanwadu arna chdi yn greadigol? Wel, pen ti'n meddwl amdan ysgolion cynradd, mynd i ysgol Sul, borea coffi, hyd yn oed, yr pethau cymunedol sydd yn digwydd yma, bob dim sydd wedi mynd ymlaen yn Neuadd Ogwen dros y canrifoedd. Wrth gwrs, da ni, dim jyst yn pesta, ond yng Nghymru dydan, ond yn enwedig yn pesta, da ni wedi cael yn amgylchynu mewn ffordd ac celf. Ag cerdd a bob math o bethau. Cyfleuon falle? Dweud eto? A cyfleuon perfformio? Y cyfleuon, yn sicr y cyfleuon. Y cyfleuon yn yr ysgol, faint da ni'n ganu ac yn actio fel rhan o'n diwylliant ni mewn ffordd. Ac yn sicr yn yr ysgolion cynradd yma, mae na bwyslais ar hynny. Ar ganu'n iach mewn ffordd. Wedyn, dwi'n ffodus yn hynny o beth. Ac wrth gwrs, cyngherddon y capeli, mae bob dim fel yn gweithio fewn i chdi'n greadigol. Ond wedyn y peth mwyaf swn i'n dweud ydy'r hanes y lle yma a'r tirwedd i fi. Just yr troedio'r llwybra, mae o isio chdi, mae o yna chdi wedyn, ti isio deud amdano fo, ti isio deud am y prydferthwch, ti isio rhannu beth ti wedi weld, y bwncath, neu teimlad dŵr oer, ai oglaf o'r dy groen di, neu sut mae hen lechan boeth yn teimlo dan dy goes di ar ddwrnod haf, neu llechan oer. Da ni gyd yn gwybod beth mae llechan oer yn teimlo fel o dan dy benol di, ond mae rhannu'r synhwyra yna i gyd yn rhan mowr ohona fi, ac fe di dim helpu fo yn nofio yn Afon Ogwen ac yn Llyn-Droell ac yn y llefydd, mae o brydferthwch, o'r harddwch pyr. Ti eisiau just siarad amdano nhw. Wedyn sy'n rhyfedd bod yna lot o artistiaid, beirdd, cerddorion yn dod o Bethesda. Dwi'n siŵr na oherwydd y prydferthwch y caledi, a'r gymuned glos sydd ohoni ydy hynna hefyd, Ti wedi cyfeirio yma at yr hanes. Pa mor ymwybodol, neu faint o'r hanes yna oeddech chi'n cael yn yr ysgol wrth y fyny, lle? Dwi'n cofio un gan o ysgol o'n trowsus, melfar, a brisus, gidio hoelio mawr. Y math yna beth, so da ni'n canu ac yn codi'n cap i chwarelwyr yn yn ysgolion cynradd ac uwchradd yn lleol ers erioed. So ti'n plethu hynna efo hanes dy gyndeiddia di. A ti'n gael o trwy dy addysg. Ac wrth gwrs, mae mor berthnasol, dwi eisiau gwybod am hanes y chwarel cyn bod fi'n gwybod am hanes dim byd arall, yn enwedig dros y ffin yn Lloegr, os gwelwch yn dda. Da ni ffodus yn Bethesda fod o'n rhan anatod ohona ni, achos wedi dim helpu fo. A wedyn wrth gwrs, mae streic fawr yn rhywbeth da ni yn... Beth yw'r gair iawn, o'n i'n mynd i ddeud dathlu, wrth gwrs dim dathlu, dathlu'r cryfder, a dathlu'r caledi ar sefyll yn gadar nefo'n gilydd. Ond wrth gwrs mae'n rhywbeth da ni dal yn siarad am wan. Mae'r res o dau yn Tregarth, ac os ti'n abod rhywun sydd wedi prynu tŷ na, tŷ'r bradwyr, so heina, math o beth. Mae yna dal gofnod a cofnodi a cofio math o beth a trafod mewn ffordd. Ac yn sicr mae hwnna hanes y streic yn rhywbeth mawr i fi, achos bod fi licio mynd i fyd pethau a mynd fel actores. Mae'n siŵr mae rhaid i chdi fynd i tu ôl i giga gwaed pethau mwyn medru teimlo mewn ffordd. Ac mae hwnna yn wir amdan yng ngherddoriaeth i ar ffordd dwi'n sgwennu, dwi eisiau teimlo, dwi eisiau cofio. A wedyn wrth gwrs mae hanes y streic yn rhywbeth mor enfawr. Y llwgu, y caledi, y cadernid, Lord Penrhyn, bob dim yn rhywbeth, mae o'n stori, wers i chlywed, dydy. Wel, yn sicr, mae wedi bod yn tipyn o ryfeddod i fi i weld fel rhywun o tu allan i Bethesda, dod i ddeall mor fyw ydy'r ymwybyddiaeth o'r streic fawr hyd heddiw. Hynny yw, mae pob i weld yn gwybod, os oes gen nhw rydd yn mynd mor bell yn ôl o hynny, ar ba ochr oedden nhw, p'nai oedden nhw
o'r ochr y cynffonwyr a'r bradwyr oedd wedi torri'r streic, neu ar ochr y rhai oedd wedi cadw'r aros allan tan y diwedd un. Dwi'n mynd deud felly bod o tynnu coes digon ysgafn falle di erbyn hiddiw, tra falle cenedlaeth neu ddwy yn ôl, y bobl wedi bod yn fysa'n mwy o yn perthyn i ryw bobl yn edliw hynny i'w gilydd. Ond wedi deud hynny, i gyd, da ni'n sôn am rhywbeth ddigwyddodd 120 o flynyddoedd yn ôl, mae'n syndod bod y peth mor fyw i chi o hyd. Yndi, a dwi'n meddwl bod o yna'n fyw i chdi wneud, ti jyst ddim yn meddwl amdano fo, ond i rywun sydd yn licio mynd am dro i'r sbyty chwarel, neu sydd yn licio y Pendwyn Ogwen enghraifft, o Pendwyn y neuadd fawr yna, dwi'n dieddol o just edrych o'n hwmpas a meddwl, wow, be am yr cyfarfodydd a ballu a'r gweiddi, a'r clochtar, a bob dim oedd yn mynd ymlaen yn y neuadd yma, a'r dynion rhan fwyaf yn dod at ei gilydd ac yn cega, ac yn rhannu, ac yn dwrdio, ac yn siarad, yn politicaidd. Mae pethau'n atsain rhwng waliau yn rhywbeth sydd yn fyw i fi, ac felly dwi'n licio mynd i cefnfaes neu i neuadd Ogwen, a fel dwi'n deud, adfeilion fel ysbyty chwarel, neu pen dwi'n ffeindio hen lwybr a hen giat neu gamfa, a dwi wedyn jyst yn dychmygu esgid pwy sydd wedi mynd ar hon, a be oedd y teimlad oedd o'n ystod y streic, a dwi'n romansio pethau yn ymhen mewn ffordd, fel a dwi'n meddwl mewn ffordd tywyll, miwn. Ond mae'n eitha dramatig dydy, ac yn ffordd o gofio, really, ac adnabod a parchu, a diolch, really, i'n cyn-deidiau ni ac i bobl sydd wedi ffurfio'r gymuned yma yn bedi hi, achos mae yna reswm pam bod ni dal yn gymuned glos a pam bod na dal bethau cymunedol gwych yn mynd ymlaen yma. Fedri ddim helpu fo mae'r stencil yma bron yn barod, lle wedyn mae'r amlinelliad yna yn parhau mewn ffordd, ac mae'n rhywbeth sy'n cyffroi yn sicr, ac yn rhoi gobaith i'r dyfodol hefyd, pe mae tynged yr iaith a bob dim mewn gymaint o beryl, lle mae yna obaith yn Bethesda. Yn y gan, ti wedi mynd nôl at bwnc y streic fawr, yn y gan ti wedi wneud i ni, dyn ni ar fi'n clywed mewn chydig o funudau, lle. Streic fawr di'r pwnc, ond ti wedi mynd ati o ongl fymryn wahanol? Do, dwi wedi. O'n i yn perfformio yn Chwalfa, yn perfformiad Theatr Genedlaethol yn Pontio, ac o'n i'n chwarae rhan amryw ferch yn ei hi. Ond wedyn, wrth gwrs, mynd o dan gig a gwaed y merched yng nghyd-destun, yn rhannu fel actores yn Chwalfa. Sylweddoli bod na lot o gig a gwaed bron ar y cymeriadau, achos bod llais y ferch mor ddistaw mewn ffordd, dos na'm cofnodion, dos na ddim lot, ti'n gallu cyffwrdd yn efo, yn hanes y ferch yn ystod y streic. Ac y syniad mae bod y merched yn distaw, jyst yn llnau'r parad, ac ddim yn rili deud dim byd. Ond dwi'n anghytuno, wrth gwrs mi oedd merched yn politicaidd pryn oedd yn gallu dangos o neu beidio, lle. So, just y syniad ma oedd gen i, tra yn sgwennu Hwtian Cregyn, oedd egin syniad o rhywbeth nath ddigwydd, sef y merched yn dod at ei gilydd wrth bont y tŵr, ac fel protest yn hwtian trwy Gregyn, o Abermennau, mae'n siŵr, ar y bradwyr oedd yn dod dros y bont ac yn cymryd pint y gynffon a di mynd yn ôl i'r chwarel. A just y syniad mae bod gynnon nhw'n llais, oedden nhw methu cyfarfod tu allan i Capel Jerusalem efo placards a dangos i teimladau, lle. Beth oedd y dynion yn gallu gwneud, oedden nhw'n dod at ei gilydd yn ei cannoedd, yn ei miloedd, ac yn marcho lawr i Gastell Penrhyn, ac oedd y ddynas yn deud ta a ffwr â nhw, lle, ac mynd yn ôl i'w tai ac bod yn ddistaw? Na. Siŵr gen i bod y merched yn dod at ei gilydd. Ac wrth gwrs mi nathon, oedden ni'n gwybod hyn a ffurfio côr a bob math o bethau. Ond be ydi llais nhw ta? Wedyn, dwi'n dychmygu just yr angerdd ma a just yr teimlad ma o fewn y chwiorydd a'r boen, os oedd, dwi'n meddwl amdan fi a'n chwaer Karen, da ni'n agos, da ni'n ffrindiau,
Ond be os ydi i gŵr hi di cymryd pint y gymffon a di mynd i nôl yn chwaral, a ngŵr i yn y capeli yn Neuadd Ogwen yn trio ffurfio undeb a bob man, ac y rhwyg yna ta, y chwalfa yna. Fyswn ni'n cael siarad efo'n chwaer, fyswn ni'n siarad efo'n chwaer, byth bythoedd eto wedyn. So mae'r gan yn ymchwilio y teimlad yna o cael yr atgasedd na at y bradwyr oedd yn stampio eu traed ac yn mynd yn ôl i'r chwaral yn lle chwraidd ac yn, dwi wedi gallu dychmygu y cefngrwn a'r just yr, oh god, y siom a'r teimlo'n afiach. A wedyn y merched ma just yn, yr unig beth oedd nhw'n gallu neud oedd just y sŵn hwtian ma drwy gregyn. Mae yna just rhywbeth am y ddelwedd ma, codi ffrogia, cwrcwd i lawr a just hwtian, lle. A dyna beth i'r gan i fi. A wedyn yn yr gitsgan, mae yna rhyw fath o oes, mae yna atgasedd teg at y bradwyr, ond wedyn, mae yna just cofio am y chwiorydd sydd yn llwgu a sydd, so mae'n mynd, mwyn chwiorydd eraill sy'n disgwyl bob awr yn dirion am ei gwyr, mwyn chwiorydd eraill sy'n llwgu'n ddynam yn ddi-stŵr wrth ei gwyr. Ar just y syniad ma bod y teuluoedd wedi diodda, plant wedi marw, merched wedi marw, dim bwyd, dim moddion, dim modd. Felly mae'n rhyw fath o gydnabod y protest yna a'r teimlad ac, fel merch, fel dynas o Besta, mae gen i ddiddordeb yn llais ar ôl y ddynas ar y pryd. Wel, mae'n gan bwerus iawn, a dyn ni ar fin i chlywed ti, ond fysa'n deg i ddeud o ran trefniant y gan, bod chi wedi mynd i ryw gyfeiriad cerddorol fymryn yn wahanol? Do, mae hwn yn gychwyn taith llwybr newydd i nain bach wrach. Da ni'n gweithio efo Andy Gangedin. Mae o'n drymiwr, di drymio efo'r Spice Girls ac oedd yn chwarae'r Mezzanine Massive Attack, chwarae efo The Bays. So mae o'n dim yn unig yn drymiwr a mae o'n drymio efo nain bach wan, ond mae o hefyd yn dim cyd sgwennu'r caneuon, ond cyd drefnu'r caneuon efo ni o rwan ymlaen. Mwyn rhoi yr gogwydd a'r cyfeiriad gwahanol yma i ni. Felly nes i sgwennu hwtian a wedyn mynd at Andy sydd wedi reid rhyw kind of gwedd electronig iddi hi sydd yn template mewn ffordd i gyfeiriad newydd nain bach mewn ffordd. Ac beth sy'n ddiddorol ydy bod fi wedi rhoi y gan yr melodi a'r geiriau ac di chwarae hi ar y piano math o beth. A wedyn yn ddi-deimlad mae o di mynd a di sgwennu y trefniant iddi hi. Ond beth sy'n gret ydy mae di creu y tensiwn yna. A wedyn mae yna rhyw fath o ryddhad hefyd pan mae'r drums yn dod i fewn neu rhyw fath o rhyw dwi'n gwybod rhyw fartio neu rhywbeth sydd yn gret. Achos os ti'n creu music eitha intense a dramatig i fynd efo stori dramatig a mae o'n gallu mynd yn bach yn egi, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl bod o'n rili neis bod o wedi rhaid yr gofod yna i beth sy'n cael ei ddeud a wedyn creu tensiwn. A mae o just yn adeiladu ac yn adeiladu a wedyn yn rhyw fath o ryddhau. Fel cerddoriaeth dawns, a dwi wedi bod mewn ref, amryw ref, lle mae yna densiwn a ryddhad yn y cerddoriaeth Chwarel Dorothea, yn Zigzags, yn Llanberis, yn y 90au. Dyna lle o'n i'n gwario fy arddegau bob penwythnos yn dawnsio ar y llethra a sŵn y lechan o dan draed. Mae rhyw fath o mae fatha rhyw gylch bach, dwi'n meddwl. Ie. Wel, os di hynny'n dod â ryw egni cyfoes mewn i'r gan, ti hefyd wedi mynd nôl i'r gorffennol trwy ddyfynnu ambell i ddarn bach o y brodas Caradog Pritchard. Ti'n dipyn o fan o'i waith o? Dwi'n fan mawr o waith Caradog Pritchard. Di gorfod stydio un o sol a leiad yn yr ysgol, gorfod gwarth y beth. Ond am lwcus, oedden ni bod ni'n cael gwneud hwnna i lefel A. Ac wedyn, dwi'n fan mawr o Caradog Pritchard, dwi hefyd yn fan mawr o Ieuan Wyn, a dwi'n dueddol o ddefnyddio
cewri beirdd y fro, dwi'n dibynnu lot ar Iei Wyn, dwi wastad yn mynd angwaith iddo fo i jecio, ac ar lefel hanesyddol hefyd, mae Iei Wyn yn helpu fi lot efo bethau fel ond o ran Caradog Pritchard, dwi'n meddwl, os o'n i'n dychmygu y merched yn Bont y Tŵr, yn y goedwig yma na rhwng y chwaral a Bont y Tŵr, o'n i'n methu sgwennu dim byd gwell na mae'r daith i lawr y nant yn hir ar nos yn dawel. Bystelcia'n enid wrth Bont y Tŵr, wrth llyn bach diog ym Mhont y Tŵr. Achos mae Caradog wedi gwneud o 100,000 gwell na fi. Ac wedyn, efo caniatad i ferch o, Mari, fyddai'n rhannu a gweld os di'n bosib i gydweithio efo Caradog Pritchard mewn ffordd i blesu hen waith a gwaith newydd, ond dwi'n gobeithio drwy greu yr un fath o deimlad. Ac wrth gwrs, oedd Caradog Pritchard, pan nath o yma, oedd o'n sgwennu fwyaf am y lle, ac eich bod yna rhyw debygrwydd yn hynna hefyd, bod fi di mynd o yma a di dod yn dol, a gweld yr un pethau mewn ffordd. A hanes Caradog Pritchard, wrth gwrs, yn cynrychioli cymlethdod y streic fawr sydd yn gynolog i'r gan. Wel, efo hynny o ragamadrodd, gadewch i ni glywed am y tro cyntaf Hwtian Cregyn. Mwynhewch. Mae'r daith i lawr yn nant yn hir ar y nos yn dawel. Bydd stelcia'n enid wrth Bont y Tŵr, wrth lyn bach diog ym Mhont y Tŵr. O drist o'ch oer dydd agrau, a fet o harf yn glin. Wrth lyn bach ddiog ym Mhont y Tŵr, yn cuddio enid wrth Bont y Tŵr. Mwyn chwiorydd eraill sy'n disgwyl bob awr, yn dirio am ei gwir. Mwyn chwiorydd eraill sy'n llwg yn y ddinas, yn y ddistwr o'r ysei gwir.
Diolch yn fawr iawn, Lisa, oedd hynny'n hyfryd. Nain bach yn fanna yn rhoi clo teilwng iawn i'r gyfres o nosweithiau Gymunedol ar Taith Lle-CHI. Cofiwch os ydych chi wedi methu unrhyw un o'r cerddi neu'r caneuon comisiwn, mae modd i gweld nhw o hyd ar dudalen Facebook Lechi Cymru Wales Slate. Cyn by hir, bydd modd i clywed nhw fel rhan o gyfres radio ar Radio Cymru, a bydd modd gweld y fideos mae unwaith yn rhagor fel rhan o raglen arbennig ar ysbrydol cymysg Gorffennaf. Ond na gyd sydd ar ôl i fi wneud rwan wrth tynnu pethau at ei terfyn ydy diolch unwaith yn rhagor i Lisa Jane a nain bach am ei gwaith, a hefyd Lisa am gadw cwmni mi hyn yma. Diolch yn fawr. Diolch hefyd i Dr David Glyn am ei gyfraniadau hanesyddol yn ystod yr wythnos a teipio, a diolch i'n artistiaid ni i gyd. Arwel Jones yn Llanberis, Caron Owen ac Edwin Humphreys yn Nyffryn Nanlla, Llio Maddox a Dylmei yn Port, Guy Toms yn Stiniog, Manon Steffan Ross yn Abergynolwyn ac wrth gwrs hyn yma yn Nyffryn Ogwen, diolch i Lisa Jane Brown. Diolch hefyd i'n noddwyr ni, Chyngor Gwynedd a chronfa dreftadaeth y loteri, Llenyddiaeth Cymru, Amgueddfa Cymru a Bardd Cenedlaethol Cymru. Ond mwy na dim, diolch i chi am wrando yn ystod yr wythnos a teipio. Diolch yn fawr i chi, a nos dawch.